Thank you, Jesus. So lau tusi ile Roma lona mtau pasfulu. Whengang fau Roma fulu. Ya. Uni mai fai toa langa pisa mai sia kale sia lai fafo yo. Alon so ifua manuia. Ia leli. La tatou. Talanoa ia te oile. Tusilna. Ile mata upu es fulu. Ise. Fe au e tuina ile loto ile nei tai au. Christ is the end that we have. O ke riso o le unga wa ia te tātou. A whai tau me la whai upu e whā, mua le nā, i le mata upu sifuru, whā whai upu nā, whā mole mole, tātou. Te whai tau whātasi iai, a whai ua maua lau tusi, ia, whai tau, le au soe, o le mana o lama le nei o lo loto, ma lau ta talo i le atua mo Israelu, ia whaolaina i lātou, wa o te moni mau ia te i lātou, wa lātou ma ele ngā i lā le atua, a ele tusa ma le poto, wa le i loa e i lātou le ami o tonu mai le atua. Ma ua sa ili e whaatu le lātou lava ami o tonu, wa lātou le usiu sta iai le ami o tonu mai le atua, a wa o le i unga o le tū la fono ke riso lea, e o mai iai le ami o tonu i e whaatu atua uma, lava. Fai mai le tala a Paulo, na misi e lona nuu, le keriso. O lona winga, na fei loa i loa Yesu malatangata lea. Ona mafau fau loa lea i ona tangata. Ua tā ua i lau loto. Awa o le ava noa lea ua e whaalongo ai. A o le ama noa i a tātou iloa o le unga lea. O le winga o le tala, e leisi si mei tu atu o Yesu. O toi na fole, le apostolo pole, tangata, na whaali i ai le atua mai i le taimi le whengainga ma apera ambo. Ma mafau fau i ona tangata. Ma le latou misia o le ama noa. Na watu ia latou. A o le ama noa. Na ave ia i le atua le tu la fono. Pe na ave ia i le atua le whaatonunga. A o le whaatonunga
ia latou lo na fai. Ae na latou faia. Ae le tusa ma le mea na mana o ai le atua. Ona, o le maua le ia le tangata le loto o le atua. Nā lai ona, au mai le whaatonunga po le tūla whono o le atua. O le foi la ua malama lama ai ia, paulo latu. Awae e tau fo ia paulo lona usitai ile. Tūla whono. Whamatala e paulo ile, tusio Filipi. Ae whai mai lana tala. Ina ua ia maua ke riso. Ona na wharole na tau mea ia na whai o le lapisi. O le ota. E le whapea e leanga. O le winga o le tala voi lea o te le. Ai, a le iloa e le tangata le mafua anga e ala iona mana o le atua au mai tu lafo. E fasa se ina al tangata. So even though they obey the law, ala mea le whaala me lave langa e iai whailo tātou stai. Ai leanga o le usitai e te tau o na whaia i le mā e le ngā e te tau. I le atua. So the obedience to the law or to the commandments of God must be done under, what you call it? No, enthusiasm. Me voi le ia sa'o le nau. Wa ta ua ia i loto le melea. Peia voi lea. O le taimio o noa. Fa mele tala tuspa ia ua mana o le atua e. So loi ese le lalo langi. Wa sala mo le atua i le lalo langi nana. Nana whaia. A le sala mo le atua. Matua i le toi mana o ai se lalo langi. To atasi an tangata na lawe iai lalo langi atoa. Ina ua maua i le atua noa. Na laina lawe i lalo langi. To na o noa la malon to lua malana whanau. To valu tangata na iai le lawe ingal na. Vai tau. E toi ola mai fo ina tangata. To le, ole whaingo fia iana se se. So tasi ale tangata na toi fina ngalo ai le atua la toi whaila lang. Na toi whaila whaila langi. Ya, toi se whaila bea. Me wala nai leina whaia tala ia, efe tala ia su wa mai
Pei o na po noa. Ia o le natala. O le matua i te lea. Langa o na po noa na mana o ile atua e ave ese umalalangi. But because God found Noah, tui lor mafo fau o le atua. O le ao onga la le e fia, tatou tei loai. Tao fi mau ale i unga le pa fai wa etalia Yesu. A fai e tele italia Yesu. O le opportunity la le nei oi. O le ava no le nei. Langa o lai wa wo tonu ia. Ia noa malana whanau. Ia, ele i tapunia e noa le waa o le atua. Aina tilo tilo ti ai nisi o tutonu wapea. E va lea ea. O lea matua, wafa mai a ai feilu. Fia fia. Not knowing what tapuni le kait. La tau te leiloa. O lei unga wa mai. Ia, tō lor tim. Sau wa. Ai whapea la tō. Ai e umai le asol na timunga. Aluai lava, aluai lava, aluai lava. Ai wo feo soi lunga o la tau fale. Ma pele la i lunga. Novo ai lunga o la tau fale. Wo atu ai la tau vae. Wo tu o fe ei lunga o la au. A o la timua. Ala tu lunga i le la. Vai atu o tu ele vai. Anu atu lunga o le la. Vai atu o tu ele vai. Ia whapea loa, te aula le maunga lale. Walu o tau le maunga. Ai wetua, e alua ea i lunga le vai. Aua, ole mele te alala i lunga. O tala tuspa ia, ole vai. Nauna e tanga ia tu foi no foa ma. Me ia ma e fiu ti tilo sam. A o le fausanga le atuanga fau me umai lunga le vai. Me lana. Whaingo fiang kofka ko le vai. A te opele leila u le ta ele la ta ele hai. Ia lela ua whapea o ia tamal ta ele. Wai atu wa tea i lalo la ia le maunga a o la au le maunga wo o iai ma you know like ia whapea o ti file Moses. Fai fo i o tama ia o langa han. La ua lao atu stama loa i vai. Ia le fo e tau folo mai fo i si fafine ia vai. A o tamaiti lato, oi. Like imagine. Taimi nau whapea tangata lesa, ana uloa au ke loku whamau. Whakea, ki sawa au ke ngofa upiko i kua. Ai le loku ai. Le loku aku ki au ke le loku ai. O ke le iloa. Because you can be in the church, but if you're not holding on to the end of all things, I'm very sorry.
no winga lokua maloulo e ke pipi I le unga mea wa fu ele ai se si mea ke pipi I ai o tele o va tua se mea vo ile fa fefe oi langa e au lo Israel ua maaia tule atua I lona nuu lai ai kupito po ane le ai kupito fai ane iai whaatonunga ai kupito fai ane iai fe aua a whalawa o ia whalao se ila I titi fo I tausanga alua lua e ane le ilunga fiaola au le whalongo ti ele atua o le winga lau tala e iai taimi vataua mo le atua se tupe fai il fatau ue le ilope te pule le ola pe le ai ia ua e manao e se tupe lua tala noa loa halu I oile le ale ofisa fo ile al malo fai iai bo halu lo to rua tia oe la le te nofo 5 ia a o atu le na pepelo ia sound benefit alua lua uma ia fai atu leisi pepelo o le ngotalo e te le fia pepelo a wale ilopo la me pi iai aua e lava le mafau na fai pe te whaolaina pe te le whaolaina the mind that God made is more than enough for you to judge yourself. Ai, fala bela. O la tau pipi solo I tupe. Pipi solo I si mea. Ai, na te leo ia te ia le unga o mea. Le mafua anga lea. Na laina ave le tua le whaatonunga. Mo le la vea ina o Israel. Aua. Lai whaafafonga mai le atua I le oi o Israelu. Iai kupito. Ana vai atue. Fai mai le istanga tayu taya. Wa whaolaina. Pe amale 3% leo. Yutaya wala tutania Yesu. Lona winga. O le fiku se furu maonga. O ia iwa se furu. O le atau. Ia nga. Fo le tele o tangata lai le Italia Yesu. Me vai lea. Na o le kerisiano whanau fo wina alofa fia I le atua. Lau te malama I le mea la tupu te taimi nei. Nangai e iloa le atua. Ai le loa pipi.
I le atua. O le atua la ia Mose. O Mose la ia Israel. Fai lo leo le tala le a Mose. O le mele fai mai ai le atua. A o tau si le whaatonunga po le tū la whono lea. Tau te ola. Ya. O tua titilo tua ole. Tangata fai tau tū la whono. Tole. Tuanga ola tū la whono. Halo lua vetu. Wa poto e ola. O yu wa poto e ola tū la whono. O tala foi lea Paulo. Famai o ia ele tangata matau lea ngaina. Lono wingo. Tangata foi e tau sile. Ole mena na va ia mosel me amata. Ele isaun me fai. Awa. Ole whaatonunga. Ma le e ona le whaatonunga. Awa foi lele a eustai. A tele ilo po le whaatonunga ai. Mele na ia leina wha matale tu si mai alea. Alo whai lo uso peia ala te alo whai a Yesu. Usitai o matua. Just like you do it for God. Awa o le mele o tupu i le nuo Paulo. O tangata usitai. Lea la ua saule e ona le tu la fono. E sau. Ua masani ale nu uia e usitai. E la ko kele i whakau i martangata e onga le. Whatonunga. Lea la ua apia le e onga le whatonunga. E whai mai. Le ai. E le o ia lea. Lea leina whaonga le upu lea voi leo le maa ua. La fa. Lea o saule maa e malo oi le wha vai o le whale. Not only the living stone, but it's a cornerstone. Ele nga kai malo sel wha vai. A sak o le wha vai. Langai mawhai nga sao. O inga malo. Ai le sao. Pera nga tawa ilea. E mawhai o nga ma ngai alo ustai. Ai le se usi kai sao. Ona. Ke usi kai nga ua whai mai leisi. Ai ke le e usi kai le whai mai o le e ana le. Whatonunga. Ua taua ia te au le mea. Langa foi na bala aua o tutui. E tutu a ngalo lena kulia mai i. Inga ua si au ilunga tangata. Au le taimi fatoa matali wala winga. E kokolo le kakalo. Kokolo ile anga pongi. Nau na alua lua ua. Whaea. Ngalo le.
le mea lau tupu. Fau lo le mea kongo yaka ika. Haleluya. Ua tale e whaatani le whaaya le atua. A ua whaua le mea e whaaya tangata ia. Whaapea se leitioa a whai mai Paulo na o maua loa leiunga. O taota mea uma. Ngata maa loa e. Farsaio long kamako e farsaio malo. Olona nau lea na alua ie. Fasi tangata e. E muri a Yesu. Tu se lese mea leanga ia teia. Aua. E faulo whape nā lea mi o tonu o tangata. Ia e matua i e leiloa ha. Le kele o mea le lei le wa e sa wa ia. Haleluya. Na vele tangata. Pe feo a i vanga le su e me whae ai lato. A sau le lotu le mawai ia pi oange le si mea. A rua kui o le si mea ole. A rua kui o le whae inga le aingalong ki ngā. Ia kuun ngā ai oto le aingalong ka maa. A rua koe le ai ia su e le aingalong ko rua. E va ai leo le kuku le leo whaia vai me o makai. Ua fu ia latu e whaea le ainga. Ai uru. Pole le leilo tanot fa pelo ngol tuspa ia. A le mele fai e tātou te leilo lo usta isao. Fau ror ka ngaka ia me kongoi ia. Haleluya. La tulo ngā luenga le tuai. O fo meni langa kama lea ai le fo mengi ia. Ya. Te ia waku o mengi ia kuilesi mea. Mengi ia kuilesi mea. E si oia se mea e. Alo ngā waru ka usi fo mengi sia. Se mea lea ngari fo mengi lea. Inga ia. Fa mengi ia ia. Mo le faunga o le ami o tonu. Ai le sa. Ia le alik. Lona winga. O ia tātou teilo ai. Le mafuanga. E alainga. Tu maule atua i se mea. E fia poto. Na fai atu e alu e. E fasi ameleka. E na alu atu a. Papea. Ia e. Si ia ia ulunga. Pai povina e ave ole. Pai aina fai atu e fasi uma. Ua fau whaapea ami o tonu o tangata. Because if you don't really know who rules, e ke la fo emalau e rule. Oli.
O le mea lea e tā ua I lo uloto. Langa, pe mena le ina fai mele tala paulo vo ile fai o tusio. Ngā ruenga lon tau belusa fulu, wa le fai tai tai o le kalesia I Efeso. Tai tai, to ina. Take heed of yourself. Kau si au kou. A tō ma le lafu mamoe. Langa a se senga kau si oe. E se senga kau si le lafu mamoe. O le me sili o na leanga. E le iloa le tangata kemi wadu. E se le atua. E lau tala le fai atu salama o te laulo fitu. A le fau ma le atua. Fai mai e faua ai le au ngā. E le o fai mai e kapungi e le akua lok. Le e fai ale lotu. Ai le au ngā. O le whala vela vela. O le whain tāi ka ria ka ngaka walu. E se le atu e se mea. Because you have to know that you must have a seal for God. E ta kauanga iloa. Ia te oele ma ele ngā moi. I le atua. Na whaalonga o whai mai ai Mose. Ele o se tala Mose. La tau te le iloa. Le ua liu tino tangata le e ana le kula whango. Hallelujah. So you must have an obedience with the end. His name is Jesus. Tau ia ona tātou. Ele. Alo whai la wava. Pei ala te whai ia Yesu. Usta i lau whai au. Pei ala te uska ia Yesu. Sau ile loku. Pei ala te whai ia Yesu. Rowingo tala. Whatever you do, you hold on to that seal. Wa umalamau me whai no wo langa. Ele tawa la ku se baba ayu ai po e fa baong. Nga ole ke ka ofia le ma ele nga ile tu. E ai nga luenga le. Fa fa nga luenga. Fa maong ai ia la te fa ile tu. Fa pe oe le ba ai mai tanga tam fa pe. Oka. E fele maua lunga lau ngā luenga ua iai. O le a whai oe ma. A ia sila mai le atua. O lai te whaia o ngā oia. E le whapea la whai mai le pule o le a si ilo lo tūlanga o le four women, o your four men. Nei whape le ai, I don't want to be a four men. Le ai, savalia ia le melna, ai e iloa. Le te whaia uma mea. Mela na te whai ngā luenga, aua tate ngā oi. Ia na e whape mai le te o sawa ma mai se mea. Le ai e te alatu o tā le valu ai te atauna e amata le fitu. O le ngā oi le mel na.
pe ia lo sau le lo tu se fulu ai sau afar se fulu o le nga o i le mel na le no ka ko lo ka ko o kai muli muli ta tu te le lo ni al ma na ia o lo me nga lenga fai mai le tala paulo la oti fa mai o tau le lei ua i u ia tau sinionga e o ki ka malo e Yesu manga me fai e o ai kafe o lo koko fatia la ta ofi i le u ia sa o le ia sa malo ai taimi o malos walua e an matua ia ma walua e foi mal vai la tau tala ma yale lang your calling. Look after the pulpit. Look after the church. Take heed of yourself. And the flock of God is with you. Kausi oi. Kausi laf mamoi. Ele o fai mai kausi oi ngi kupe. De ai kausi oi le kula fongo. Kausi oi le faatonunga. Kausi oi le mana o le atua. Awa a e lo nge Yesua malie le lo to fa mangalo. Ke lo foi ka wa ku tanga ka lo fa mangalo. Awa a tai lo le manai o le alofa. A tai lo nei le manai o le fai o se fulu ai. E le tau wa o nga mea. A e lo nei le manai o le fo ai. Hallelujah. O le winga o tawai lea. A e fai ang e se fulu ai o mea wapea. Nga lai mga miha loko kupe. Lai mga miha loko. E te te. E te se. Ia le ali. Te like. Mo momo yo loka loko. Loka vaai tangata ma mea lai kupu. Hai veo te tangata. E pong sa tangata il malo le atua. Hai fia i malo le lalang. Lau ke leilo. E leise i uon. Ese mei u iai mei elu. Wai lau tala. Amu ia se tangaka nga keilo ka ofile. Yesu. Langa o lea e tau mawhai a mea uma o le lalulang. E ave ese oe. Awange e. Awange e usikai mo ia Yesu. Usikai ongo lo walo fal fai fe au. Usikai ongo le whakungunga ai. Usikai. E se se la mi o kongu nga. I'm telling you. Bia o lo le na bia tu fa un la mi ko ngole fa ya o lo ken yang o lo pa ngo fa ale mal loku aja o fa un me e fiu lo tanga tai fa il fa ai na le tu su ero ia sanga ia me si ai lunga le mission le tam tane malos ele o se merta tu lo o te fa ia i fa fe au o tam tane malos ele o se mal lem
O ue ala na utu ai. Langol porkalabe le kuon ngal wenga fakala. Ia o ke fia o whamaila o lotu sole. Ile atua po wofo. Ai sea. Wa fiu fai fe au o e tau ni skala le mea. Ele ma fai. Ia nganga kango kuar ka mai tiki la kari o kuki. Fai. Ai vai le se ki o le mea. Wa mai sunga to bo mo le skala ka ko titi am. Ele se titi am ka ko. Tatou fai angi o le mea Yesu. Ile o se mea fa ai ngai titi am. O yele LEM. No. Tele o talinga le fa longo le maola. Lau nau le lotu nei. You have to know. Longongo mo i le atua. Ina ua e. Ka ofi mau. Le unga o mea. O Yesu. So mea ia tā ua. O le tau finga o Yesu i le unga. Mua. Ia e ustai e tusa male e ona al whātonunga. Awa a fulfill foi le whātonunga. Ia e una le iloa mai Yesu le ona al whātonunga. A iloa mai le la ustai al whātonunga. Langai le amana ia lo le tangata lona tau fia o Yesu. Tali tonu mai oe e uana vetu. Wale se mea mi o tonu le mea. A ua fau loa e le tangata ia. Le mea kongu ia ia. Ia nga mea le fai. Nai vai le tangata na ona pia wha maoni tu lafo. Al pe pelo. Whamaile tala Yesu. Whamaile tala tangata na oane. Tautile. Lafo. Ma fina lena matou maua. Fai mai Mose. Tongi. No fai Yesu ma tusi lana. Fai mai Yesu. A fai e le sianga sala. Oi se le. Kong sanga ma. Hamatal tus paia. Ua ngona e o latou loto. Foki ai. Longa winga. E le anga sala fafo. Ai anga tala kong. Ula mingo tavo ilea. Safari ana nei voi lea. Pei ai le paumuku. E le whakingo ai fafo. A kingo kong. E ala lana le whatau nu ua. O le whewhelanga e. E oti ai. E lantou te leilo. E le oti. Awanga sala. Mena le alina tau e paulani. Me tau po e vanu. Mai or kula fongo. A oti ai. Maanga sala ai. Au sau Yesu. Na te au mai al tu la fono. E mawai le ola. Lea la u fai mai ate oe mau. Usta. Ai usta il fai fe au. Pei ora ke uska ia Yesu. Fa maongi il fai ngaluenga. Pei ala te fa maongi ia Yesu. Ava beo le fitu. Ele i fitu ane wa koloki lau kat.
fa pele o fa fa ngalo fe fe lu va mau ali lo o la ka o file yu ngome esa foi le fa lo va la wina haleluya fa la o nga tai tai le wa e ti akon te le stai lo to nga kono lo e fa la foi e stai foi ala nga sauni te iwa nga ma fai nga uska ai ese le mindset to lu ai fai nga io Yesu le te ustai ni te wa fa pe lo ngala mo se fia fetala le ai o lo ka fia nga le unga ai ta o le a ke fei lo ia le unga o se unga le po se unga le ia le ali fai upoe lima awa o tu sia mo se le a miotonu e maua i le tulafono o tangata na te faia ia mea e o lai o tangata na te faia e o la e ia la tangata leu stai ai ma tangata usi tai ai le lopo i leu skai ai uma e alofa i le whaatonunga ai le iloa le e onga le whaatonunga awa foi wala tau lo mose se mose foi le nga po nga ai ku pito kangu le ngong italo foi mose ka le papa do you want to face out like that o wa fa longo ku lor ta ka ia se me o finka ia alu lo malima fa pe lo tangata aua ele ko fo e se silva veo fa pe leiti o a faile tu ia mose mose tau lunga yole o lo latu foi mose tu fa ia le tu va wa ilo atu lo tu ngakanana le se me va ai lo wingo makua I healthy al va ia mote ha e lunga maunga makua I feta mote a esel tanga tala wa aponte le tu e avengu ya la ko fi ala ma lo kama o tamang kinga ai nga mai o ia fai atu role atu ya mose ka o ko ilalo fai ko akate al family service leise ngaki ngapo malamar kaya ko fai le funeral fai ko akate ya lengi konga mangi ke kusi mangi fai ko akate ya le atu ale o le mevato ele lo isala e o fela kangwa fako ake ke inga wa ku o mosela le lunga le maunga ia lua tula ela tu lai ngofo mai ia o fico kam ia nga pisu o yosua la ngofo mai sua tu lunga e fako ala ngofo a wa foi lai lo yosua on kwai malolo lang tama lon tai cha yo mosi not knowing esa po kala mele tu awa foi sa foi Yesu ele fa long tanga Yesu mai ele ya se mo fi fa long nga mo se
Ana le fai atua ia Yosua. Yosua, ua oti, mote, kura ilunga. Matova ele o Yosua le ngota. Fato ai lo fa pelo Yosua. Oh, this is my time. Hallelujah. Fai ngolo mo ia le kama ia. E adu fa ola le. Lo vingo tala voi le sel man na ia. Ngau mai ia tu lafo. Ai sau. O fa ola nga ke ave o. Ele fa pela wo kia ir ku lafo. A o le fa ola o le unga o tu lafo. O le faola le unga o lo usta, ma lo uska. Ia le li, praise the Lord. Ona tai dos furma lua. Hei mai lo tala a Paulo. O ke risolea. E te whaatua iai. A o le whainga o le whaatua ia ke risolea ka ofi. E te tautala o lo wari. O lo ingo lo tautino. O lo ingo lo tautino. A tautala i se mea. It's your own. O le kusi ngā ia oi. O la o kusi. E te tautala. It's yours. O le whaatua la. E te tautala. O lau po o lou. Hani. O longa wingo kai miuma. E iloa ai ngai ke pipi a Yesu. O au kala uma. He's your master. He's your Lord. Pe saule pili. O whaalongo koe ke hoki ai. A ua e tautala. Ho Yesu. O lo ori. E ala na mana ole atua. Pe o le kala Paulo. E te tautala. E te confess. E te tautino. O Yesu o lo wali. Langa iai sime ala kau au overcoming oe. A o inga o so mai le ita te whalpi a pule i te oe. A o inga o so mai vai inga o le tino kau au nga pule i te oe. E ilo le leia Yesu ngai ke pipi iai pe ngai ke ka upe ai pe ngai ke mau ai. O lai te whai aku ia ke ia. O lo wari. O lo pule. E le mwhai an makiva. O lo wari. O Yesu o lo wari. I want to put into practice that. Anga ule ko anga kau Yesu o lo wari. O whai o lo walawi.
Awa pe te mangao ye pe kene mangao ye. You always face the flesh. Kako umai whakatanga kingo. Fefe. Awa fo ye. E tangata na whalongolongo i ala tau bori mau manai ya. Whamai, mea na whai loa lea tu, mai lau te tū luma o le crowd ma o la hunga ai. Awa, e oki ai le yo. Whai murke lehi langolo. Wha malo loa ai le se mea. Wha pēa ia ia o komeki. Le ai. E le ngā pipi ia Yesu. E ke pipi ma e tau ia Yesu. Oe, o lo wali. O le mea la, e practice a kwa mei ka mai mea. E tengo le ola. Le ola le tango te ola. Awa fo ye atonu ai ke makamuri fo e ka usa meo e fe kawi mo o ni kai. Angai kau mawhai ar ngā mea vai ke pia ku ia keia. Awa, ole lotu. Ole loku. It's a celebration of Christ. Longo winga. Ole lotu ai ole mea fia fia. Ole mea fia fia. A tau tala le fionga le tu. Fia fia tangata. Tangata lai follow le upo le tu. Fia fia. Nai whapele, oh Jesus, my Lord. I celebrate you, Jesus. Te mga kau o Yesu. A whapea te whaalongo mai le upa pe. Pia wa kau o sisi. Leai, o tele o kuro vai. But if you're not holding on to Jesus, pia pe fasala. Ima pe, le ngalanga ukuai mai le loko ka maiki nge. Ngalanga ukuai mai o ngore whai ngolea. Vea kutuli, awa pelo. Langa o le lotu e le whapea e ngā sko ngā ia salo. Le ai, e ke prepare mai. Awa te le ilo al me kupu. E ilo le lei mea sa tangi le lai malo mai le loku. E o songe ai lea mea, o songe i lea mea. Ngai whapea leo, oh, it's an accident. Stupid fool, no. Whai solo alo excuses. Even myself. Ele whakau i lor mea. I blame myself. Ke le blaminga mampu, ke blaminga ai. I humble myself before God. Ke ni au whamau lalo i le kua ka uwalea lo ua li ia ke hau lo uwalea. Na i loa i lea. O leo langa kerisiango, i le aise mea ka ua se accident. Pau ai ke le i loa. Te ia urua whekau i man pawha. Le whapelea. Le whai loa mai e lea koe tau mea ia. Mena, o le māngai ia i o le melea, o lou tau tino, o ia o lou pule. Pule au, o ia o lou ali. Whai mai, o lai tau tino, a o lou loko le i oea. Nai te vai e ila tala noa mai le fafo, i to tonu.
le whapele, ui, whapea ua tau tinonga le na whai le aso le wala au. Ioe, ma le wala au fo ima, kaimi uma, your everyday life, confess with your mouth and believe in your heart that he raised Jesus from the dead. O le winga o kra moile, o la te ta watu o Yesu o, a la te tari tongu i lau loto. O le melenga oki, whaola i le atua. Mai, Yesu o lo wali, a le whai mai lau loko. Lo vai ngā lea. Pivona e whapea e whatu nei, e whai mai o Yesu o lo wali, e whai mai lau loko. O lo vai ngā lea. Kusa lau whai aku lau loko. Wa fiu Yesu e mariu ele ala i lunga le. Mea ngai ta ua i lau malamalama i lau ka whinga o Yesu. Your confessions with your mouth and the believing in your heart unite. Ngono winga, e tau tala le fufonga, polo aloka nguku, fufonga o tolo ngutu. E tau tala lo ngutu, ala e tali tonu mai lo loto. E tali tonu lo loto, pole ale me e oki. Whapei o ngā whaia e lea tua ngā whaola mai Yesu. Whapei ngā whaia e lea kua whaola mai meo ngā e vai vai ai. Whapea o ke whaife au loa ma whao ngā ue lea tua, le koe mai lo ngi la ngongo le kingo. O ye lea, as long as I live, I face flesh. Hallelujah. Mea nai whetoi, o me vo ie, whai maka vai vai ai. Ta te tau tino lo, o i take vai aku le Pi whaatu e lea kua le mea kake, whai a ingai, le mea kake, vai vai ai, le mea kake le maua. Whaku e lea. Le vai la lea o ngā o le mea, ai teilo, le maa nei ai o le mea lea. E naik. O koe man kua kura kusile. So e lau tusi le luka e. Sfurmalval. Ole, tusi na, whaitau mai ai le from verse 9 to verse 14. Ngā, kusi ai lalo wa le, talonga koe. O le parable ngā whai a Yesu. Le parable ngā whai a Yesu. O tangata usika ia Farisaio. Wa sau nel Farisaio. O tilo tu telo na lai tu mai fafo. Fai mai Farisaio i le atua. Fafitai tele pei o lale. Ia tau malole me usta iai. Fai mai le fai ngā ole whataotu. Fai mai, a ua tu mamao mai lava le telona. Ole telona. La ua tu mawai atu. Na ole atua na te lave ia. Punou lor telona. Pore ea nei lunga. Ua vaai ia te ia. Ma le leanga le ia te ia. A o leva ai le lave ia. Le atua. Fai lo le ala na tala. O a ua tangata hang sala. Fei le te leo le la unga al Farisaio. Na fai le atua. Asita mai tala al te lona.
na fai le atu. Ona ole te lona, e va ai I le atua la vea ia. O ia e oki. Langal ma ngai e le mele o lou tau tino. Ma lou kariko, fai mai, e tau wa mio ton. La o tangata ia lua le fale. O le tangata usitai ma ngaia, fai ang tala ma naia I le atua. Ma le tangata na nai loa atu le alofa o le atua, ma faa maua lalo ai le atua. Fai mai leo Yesu, nga fia lesi. Nga faa ngongo lesi. O aura, o te vai I koe ngā kūlanga I wharasaio. Hei oa. Ka pia, me le lei ai mo tangata e tu ulunga le atua. Ai sauva ai tangata e alofa ia. Ai niu so tilo kuai ma. Ma uva ai aku tangaka ua. La sa vali ki ngā. Ele fai nkanga ufai ai. Ia wala. Mai ma ue pe anga va ai aku wharasaio. Ele te longa. Laua maua le avanga o kua I le atua. Ma fai atu le atua. Le atua. Kere me wo maua. Can you love that man? Pe fai le atua mo malo uloko. Ko inga sala fa pena. O le fefe ia ia oe. Ar wharasaio. E ngofo ma kipi aku ngaka leanga. Na mena ele lotua. Ia ufa le kongu. Se o loka ma, se o koua ngā le leanga I kako loko. Wharasaio whapenga. E kia I ele a koe sakai. Ai ava ai mai se wharasaio. Ele se me leanga wharasaio vo ia paulo. O tofi o le loko. Ai ava ai mai wharasaio na te iloa lofa I tangaka. Ma ke iloa la vea I tangata. E ilonga loko le loto leo le atua. A wā ua whaapea lava o nā lofa mai le atua I le lalolangi. O le atua, e lofa I le lalolangi a koa, a e le ngā tia I le kua lisi mea ngatau kua. Ngā awina mai ai lo ngā kari. A le whaatua tua larka ngaka I le kari. Nisi pas. Sau lo leo Yesu fai mai o ngaso. O e whaita ngata ma. E muli ai Yesu. E o e whaita ngata. Ia lako maua le loko Yesu. Nga sau ai. E whaola la. Whapea. Fe ai ali le loko ngā. A tau tala I le upo le atua is to save. Not to correct people. Not to condemn people. Nanga wha tangata ia wala tau lole manuia o le atua. Ele I maua fuela o sunga. Mea ngai whama whaia umori mau wangari. Wola ni mele o wha ngua ngoi lo wola. Maua ni mako ainga mea. Wow, e sial menga wha ngua ngoi. Ngak sulungia lo le malama o tala lima. Oh. Wa lewa ulok.
ai mo whawhetai lava. O te le i whaia se tatalo le whaalotanga vo anale, au o ngofa mo whai le atua, le atua mo wafo i loa lofa ia kia. Whaapea au e le whaapea oe. Pea fwoi sata wa ai le atua me vai, e koe whai aloa kuma malu. Ea, sa wapea ngā oe. That's why a lot of Christians, they seems like they live under condemnation. Ele saulo le loko vai mai, ia i fwoi ua o ke angere. Me whalanga e vai fo tangata le loko, ka ingo ingoe. Le kia e makiwa whape ngā o. Hallelujah. Wai uma tangata matitiwa, o mai le alien. I want to preach to you how Christ saved my life. Na fo sa mo le tunu lotu. E usta i loko. Ai le masangi i le e onga le whakungunga. E o ngala mo tato. Ai koi mai le loko. Ai vea ko e le fia loko. Ai vea ko e whakanga un kai loko. Ai vea ko e le kakalo. Ai tu e le fia te talo. Ko e unga tate te talo. Please. Come on, church. Wake up. Hallelujah. O tātou e. Whato tātou uma ki ngang kako te kalo ma kako whaola inga ma. Tau te whaasanga i te kingo. Like, sa sao ai. Ai vea tau e almana. Ai whati, ai whai nei, ai whamai, na o vai ai e inu, na o vai ai e inu. E te toi tinga ina i au vai nei inu. Tei lola teimi le te tau tino ai. O loinga tawele, e te malama lama loi le ngā luenga le atua e whai i le tangata la e tau tino o Yesu o le alii. Kai mi uma, ngai vai le, o lo fia e te tau tino o Yesu o lo wali. Because o le upu le te tau tala ai o Yesu o lo wali. E sau mai le pule. Me ngai, e sei le o Yesu ma le o kusi upu farsai. Na whaalongo lo tangata o Yesu. Whai mai le tala tangata. Pei o se iai le pule. A e tau tino nei o Yesu o lo wali. A tau tala lo fofonga, a e karitongu lo loto o Yesu o lo wali. Nga ke whaakū mai, e tuu e le atua le pule i lo. Hallelujah. Nei te iwai whapea, oh, I'm a Christian. Tuu e le atua le pule i atea. No, it doesn't work that way. It does not work that way. You need to confess Christ. Believe in your heart. Langa o le pule lenga whaakua i te riso. O le pule lenga iei le upu e tuu i o tātou. E ke kuri sākang. O ngālu lea.
nei te ua fa pe so vili fa au sau se kuri sa kan the authority comes to you when you confess with your mouth and believe in your heart that Jesus Christ is Lord and God raised him from the dead. That authority, e te kaukala i le makiva, e te kautala i le mai. Awa pe whaima e ita, e ma ke mga umia le upunga kuri ai. E te le, ena, me ngai maa ngai ai, e tala lea Paulo. Whamai, e te tō angalo e pipi ia Yesu, ma e tau tingo ma e tari tongu. Whamai, e ke le kawalu runga e mai Yesu. E te le kawalu lalo, au mai Yesu whatua le oti. No, the power, the authority is in your mouth. Ka ufia kuri ata kanya langa le so kofi ka kolo. Ele ava kuata kofi ya ke oi. Ai avatu e Yesu le pule. Ilo fonga. Na te ilo lo le pule nga. O ka. Te moe ya aru. Hallelujah Jesus. My Lord. Ave veala ka vale. Ye pe fa ka meki. Mami, ngai fai ala vi inga. Ele ilo, le yo le pule le ele. Le ngutu. Langa le ka tingo. Talitono. Hallelujah. Langa ole mana yo pe long in authority. E ke long on authority. E ke essential lo nganga al pongsa. Ko se be ko tano ro ta vale ke wo so mai le la ngonga. Ke wo so mai le la ngonga. Yesu ro wali. Haru Yesu ro wali. Te awa ku mo. Te va kwa wa. Ka kango ile. O fe nga ia ele. Ai ana e ta tino ke masangi te ka tingo. O Yesu ro wali. O Yesu ro wali. Ta wala ngutu ka kong wala loko combine fakati sau le pule langa. Ole me fate te le ta walulunga nga ke vai ko Yesu ngar ke lu faftanga. Ke le ka walulelo te va ko Yesu ngai. Langa ke masangi lo le pule lea o lo ngutu ma e lo Yesu le. Ele ko e la fi se mea. Tato te le ko e ola. La lafi. E te whaangoa ma e tango kuti. E te le whaatanga fia. Now, God is in control. Dia kua le pule le langi nei. Te va foi mea ia sau. Pel me vana le, te va kula ua, te la kula ua maua le sitanga tal wha mai. Le foko sau COVID. Ma ke ia le ua karkale fua moe. Pei nga u mai kaila. Ma ke ia le ku wai fua. Koko mamai ia le o mamai o ko wai nga. Ia kang ia lo si o uto mai. Nga wakuri au ke whewhe awal. Ai anga wha apea e te ilore pule. And how you connect to the pule. And how to hold on to the pule.
I'm telling you, set free. Ama. Sumeloso. Na vai le yai. O ia te mie. O aso ia. Aso yo la kalai te te no penga mau mape. Fa pe usara e lunga lang. Alo bingo la poi lea. Melo ke fia ia u ia fai tau fenga inga fou. O fenga inga fou fai kau o Yesu. Ela ngau fa koi. Fa pe soli. O mela te ofo ni tata ta vita. Ai fai tau ni yana salamo. Oka se tangaka fa sanga fa fitau. Mele te fa fitai le atua le mena ave le atua. Nga lave hai mai apela amo o Isaako, o Iakopo, o Israelu, o Perofeta. Fai mai lea lo loko. So le o fai tau ngi Yesu. O va ai atu le tele o le mewa o maua. O fa pele tole selmanga yor kala le ya Yesu. Takele o i mei nga o ka fita. Kua e lunga longa kali kuri. Alua ku fa sanga ya. Ile fiskia. O tele yo tala vo yo ia tangata te watu. Alua ku ala mo e Saulo. Pita ke ofo. Hao. O ke va ailo ya Yesu va pe. Anga le Yesu e o ko inga mela. O le winga tala. Ele ailo Yesu e fe o lo ku me o ya ka vital me o ya. O matou versipila. Wale mau ke. O po mako fast food fivo lo ka ko yiri. Fa ongo e le o mako a ongal. Se o lau te fai tau whenga inga tuai. E pia langa mai lunga whenga inga fau a tātou ia. O walua lea mau, te nofo mau mawhau fau. Talo fai a kāwika. E fai mai le leo ia kia. Anga lea Yesu. O fa pe o ilaila si lea lo ka ofi o Yesu. Lo ngofo mo ka ofi kāwika. Thank God for David. O le lalo langi, le anga ku whanga kasi siri. Tribulations the world will face tribulations. The church, na. Ile faya ile tua langa kale tie fasanga fanta na faya ile tua langa kale tie fasanga ilanga pule o langa pule nguki lili ia me fanta men na sau fa mai alo fa o ya ke oi au te fasanga ngā mea. A wavo. Tele tangata sa ka umela ko fa fita ulia mau.
le o tau tala iai pe tau kala i manguia wo manuia o nga olea e whatanga maa ua ila ngongo whawhikauri whapea tole a ia lea lau e sau ka umai lea lau e aru e whatanga ui au kala i e whai mai Melena e vili mai lor tanga Dad, can you have a time with me? Whai mai lo loko i lea tua whewhei lo poko pola whai melela e wha Heu te lewa ai is negative. How te wa ai how God can save that person. Almena, il est suer kuko. A o le pipi i leonga le unga o mea. O le atua inga wha mai, sau! O le atua inga wha ka, sau! A oa uai. I confess with my mouth. Yesu o lo wali. I believe in my heart. God raised him from the dead. Whai meilor kala, o ngā ou hola i lea. O ngā ou hola i lea. O lona winga. O le tau tinonga ma le tentonunga. E le ngā o le loku o whai ai. E le ngā o le teimi whai lau ki talo ma whai au i inga. No. As long as you have a mouth, confess. As long as you live, believe in the heart, do it. Whainkale ainga, whainkale aonga, whainkale ngā luenga, whainkale nguu, whatever. Sa wot loko whainka. E vailea, ka kukile kukumangi excuses. Isaiah, whai mai le tala al profeta, e alu i le vai, e le malem. E maulu i le afi, e le mu. O le whai ngō fie le wa tātou iai. Tau ke le kau wō su e lunga, tau ke le kau wō su e lalo. E au mai e le atua i tātou mutu le upu. Nga e fia le ke kau tino lo mutu Yesu. E la malau kau loko ngā, e mo i le ngā. E whaalongo mai ai le whiri. Masola, e le kau kulia. E whaalongo mai lo lau tau tinonga, ma lau tarikongu i lo loto. The devil flees. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, we thank you for your word for us. After Yesu tsuwina I loto la wakale siya yung tangata. Tai te wha manuia tangata o lai whalong. But Father, I pray for those that hardly hear your voice. Whainga tāna whaalongo atu I te oi. Whamole mole tama. Whamanuia I te ilatou le manuia. Bless them with such a blessing to know you more. To be with you. So that when they confess that you are their Lord and Savior. And they believe that God raised you from the dead. They will see miracles after miracles. La tok te wa ai ai mea mana. La tok te wa ai ai le pule. After Yesu tatou tūlai watas.